Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ar din niki ehón Mongdur mazé soledde hálot asé, inor babote Bangladecór mazé Rohingya ókkolor uore nuksan óiye de hínot UNHCR e modot gorédde inor babote, ar Arkanor hálot edún zulumot soledde hínoré notuliyóre Rohingya ókkolor hélaf héndilla duniyar mujahed ókkol loi taalukat asé buli hoi Bormar hás gorí Mogor torfóttun channel asé de inor torfóttun propaganda ókkol féladde inor babote hoiyum buli acá gorí. Goto hailla 10 baze háñzinna ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdor ziyán niki 2 lombor yekko asé, híyanot mari dhoóñr átiyar sóuwa foijjonto maronor zoriya duizon Rohingya moijjé, aró becá-becí Rohingya ókkol zohóm óiye de yíanor yó zana giyé. Ar goto hailla biínna ziín Mog bagir torfóttun dhoóñr dhoóñr átiyar duwá ziyán niki Mongnifara asé, yíanor dá ziyán niki yekkuwa nair dormiyanir mazé asé de ful híyanor dháke foronor zoriya Rohingya zon becá-becí zohóm háiye, ar ziyán niki Cíddafara asé híyanor mazé biínna Mog bagir torfóttun drone loiyóre hámla goronor zoriya Rohingya uggúa mori giyé goi de yíanor yó zana giyé. Ar din niki zaga ókkol asé híinot mariyó, ziín military council asé, ítara loiyóre Mog bagir loi larái noóileyó, Rohingya ókkol asé de zaga híinot mari Mog bagir torfóttun sai sitiyóre hámla goijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar Mongdor loiyóre din niki dháke dhuke fara ókkol zendilla Nolboinna, Yongchong, Tihoucheng, ziyán niki asé híyanor hé uzur, Hairfara hoóde híyan, baade Cíddafara, híinot mari Rohingya ókkol beca diya táke de héçe Mog bagi dá military dormiyanir mazé larái ókkol ódde híyanor zoriya, héndilla Hairfara hoóde ziyán niki 2 lombor yekku asé, híinot mariyó zaga loi loi Rohingya ókkol táke de yíanor yó zana zar. Ar héndilla din Rohingya sitilar mari accíl, iíno gór sára bari sára ói giyé goi, héndilla 6000 uzu giyé goi de yíanor yó zana giyé. Ar ódode ziyán niki 4 mailor yekkuwa asé yíanoré héndilla military councilor torfóttun honomikká niyolto nodi bon gorí eronor baade héçe bútore ódode Mog bagi ókkol asé buli hoiyóre military councilor torfóttun ottú felin loi aiyóre hámla goronor zoriya Rohingya héndilla 12 zonor uore moijjé, becá-becí Rohingya ókkol zohóm háiye de yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki 4 mail asé, 4 mailor mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, ítara héndilla dái no fare fán taráre beggílattú bon gorí diyé, baade háñzinna 5-6 baze ziín military council asé ítara ottún jet felin loi aiyóre bom ókkol dháli di giyé goi de héçe. Ziín niki Rohingya asé hítara 12 zon foijjonto moijjé, aró héndilla becá-becí zohóm háiye, ar héçe bútore ekzon Hinduyo moijjé, becá-becí zohóm óiye de yíanor yó zana giyé. Ehón Mongdu thoónor hálot mutabek saá dóite gile military councile ottúyo hámla gorér, nisottúyo hámla gorér, héndilla híinor zoriya, jet felingor zoriya ekzonó héçe hefazote nái, ar hoóikka zaibou híanoró fata nái, ze zikká mouka far híkka dárgoi buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar, ar héndilla honóggua gura fuain moijjé íbaré loito zailé ítiyo mori zargoi buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar ódode 21 tarík Jun 2024 din háñzinna 10 baze ziín Mog bagi ókkol asé ítarar torfóttun drone loiyóre hámla goronor zoriya ziyán niki Miyuma anno iye ekkó asé de, híyanot dá Mongnifarar dormiyanir mare Nurul Amin hoóde híba dá aró duizon beca beci zohóm háiye de yíanor yó zana giyé. Ar de niki Mog bagi ókkol asé, hítara yó Ruáingga ókkolore marer, zin military council asé, ítara yó Ruáingga ókkolore marer, ar tara tara héndilla mariyóre Ruáingga ókkolore hótom goredde yíanore zana giyé. Ar zin military council asé, hítara Yongchong hoóde híyanot dá, zin niki Mog fara asé, Yongchongor Ruáinggar fara ókkol asé de héndilla diyan foijjonto Ruáinggar farare 19 tarikka furai de félai de héndilla asé. Baade zin niki Ruáingga ókkol asé, ítara gór sára bari sára óiyoré oinno mikká zaiyóre sára lodde héçe héndilla zaibar cóto beca beci héndilla átiyaror zohóm ókkol far ar beca diya Ruáingga ókkol morer. Ar zin niki Ruáingga ókkol asé, ítara hoçé zaibo héen hoiyóre sintar mare beca beci asé de yíanore dahá zar. Ar Mongdu townor zin niki Cueza buli hoiyóre Ruáinggar fara asé, baade Háyong Hali asé, baade zin niki Ruáingga héçe bútore tákito hítara beca diya gór sára bari sára ói háli gorónor zoriya híinor mare Mog bagi ókkol thalaiya ói giyé goi. Ar military council yó zin niki uñsol uñsol building ókkol asé, híinor mare ottú taiyóre zaga loiyóre táikke, dini mikkattún hámla goille beca diya Ruáingga morer. Kiyólla hoilé Mongdu townor mare beca beci Ruáingga ói giyé goi. Uikkar hañsar híinor dá Mongdu townor mare oijjé de yíanolla maille duizon, tinzon, sairzon hámoka more, ze yót foribó forok goi, félai diyé héen goillé Ruáingga ókkol théng añçai no fare fán ói giyé de hísabe beca beci morer hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar zin niki Ruáingga ókkol ehón Arkanor bútore asé, hítara hálot beca beci betela, din bodin moredde híanolla buliyóre Ruáingga koumore Bormar hókumote yó hefazot no gorer, ar military council zin asé ítara sai sitiyóre maredde híanolla, Mog bagi yó eddikkattún maredde híanolla buliyóre Ruáingga koumore hefazot goríbolla duniyattún hámoka intezam gorónnan zoruri buli hoiyóre yó zibá niki U Tun Khin asé, íbar torfottún héndilla Twitteror mare lekí de híanore dahá zar. Ar zibá niki MP Shwe Maung asé, íbar torfottún hoódde Mogodda military tara tara larái gore fán gorí bana goríyoré zendilla óibo goi Ruáingga koumore target banaiyóre Ruáingga koumore hótom gorí féler. Ar dini mikkattún Ruáingga koumor uore zulum goredde ar duniyar kanun mutabek íinore báñgi féler, ar duniyar muúntu hoité ítara kessú no gorér, ar ítara gorédde híinore yó kobul no gorér. Íin goltir sáte óiye de héndilla adda no hoór, zendilla 2012, 2017 mare Ruáingga koumore Mogodda military miliyóre sáf goijjé, ehón zibá niki hótom gorér híba alok alok óiyoré ódode Ruáingga koumore hótom gorédde. Dini fathi añárattu zorurot no, Ruáingga koum Mogodda military no tákde óide gile Ruáingga koum cántit táibo, ar Ruáingga koumor zaga híanore tara Ruáingga koume óucók gorité kafi, ítara furafuri óucók gorí faribó. E Mog military ítara lagatar zulum ottasari ókkol gorér buli hoiyóre MP Shwe Maungor torfottún Facebookot, Twitteror mare lekédde yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Mongdor mare Ruáingga ókkol asé, ítarare héndilla Butidongor mare héndilla lizaiyóre entezam goríbolla Mog bagir torfóttun hoór hoódde yíanore yó zana giyé. Kiyólla hoilé ziín Arkan asé yíanore Mog bagiye furafur kobza gorí koubain óucók goríbolla bóliyóre alok dec banaibólla kucíc gorédde yíanolla héndilla oinno homabadi hísabe asé de ítarare refugee hísabe rakí ítarare duniyar modot gorá faibó, ar híinottú thes háibo, endilla goríbo, yíanolla bóliyóre Mongdu thon ziyán asé, yíanottún Ruáingga ókkol háli goríyóre Butidongor uzu hás gorí IDP banaiyóre rakíbolla héndilla entezam gorér, yáto laráir agottú zaile zokgói, laráir baade hámoká tará lizaibói buli hoiyóre Mogor torfóttun hoódde yíanore yó zana zar. Ar ehón Bangladecór mare ze Ruáingga gín niki toitta sára loiyé, ítarar uore yó átiyar doijjé de fathi ókkole yó zulum gorér, ar ze kuduroti mosibot ókkol asé, inor zoriya yó becá beci Ruáingga ókkol nuksanir mare asé de yíanolla bóliyóre ítararé ehón ziín niki zóror zoriya, fanír zoriya nuksan óiye, iínoré UNHCR or torfóttun modot goríbolla buliyóre entezam gorér buli hoi aijja UN or torfóttun elan goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar zibá niki UNHCR asé ibár torfóttun, ar UNHCR or dá ar híbar humanitarian partner asé dé ítarar torfóttun endilla 8000 foijjonto Ruáingga zentararé hás goríyoré zóror zoriya, landslide or zoriya nuksan óiye, ítararé modot goríbolla toiyari gorér. Ar hítarar torfóttun hamoré hás goríyoré cúru goijjé. Éçe háñtzon foijjonto Ruáingga mori giyégoi, becá-becí zohóm óiye, éçe bútore gura fuain ar mainor ókkol asé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki héçiyar detail mutabek saá dóite gile 1200 foijjonto bacá saf goríyoré nuksan ói giyégoi. Ar 2000 foijjonto Ruáingga gór sára bari sára ói giyégoi. Ar ziín niki Cox's Bazar or máze asé dé refugee ókkol asé, hítara endilla kuduroti musibotor zoriya hítara becá-becí duk far, ítararé modot goríbolla añárattún Asiar máze muckilati bec ór, climate change or máze háçor ódde iín. Ar Bangladecór kemor máze 9,30,000 foijjonto Ruáingga asé, hítara 33cán foijjonto kemor máze zaga loiyóre endilla kuduroti musibot 770 bar foijjonto 2017 baade lótiyóre óiye buli hoi endilla ítarar torfóttun elan goijjé. Ar muúntu yó endilla zóror zodi bec ódde óite gile nuksani óit fare buli hoi UNHCR or torfóttun hoiyé. Ar ziín niki UNHCR or dá hítarar partner ókkol asé, hítarar supporter ziín niki asé, ham ókkol gorá foribó, híinoré hás goríyoré ham gorér. Añárar team ziín asé, ítara shelter ziín niki bacá ókkol asé, híinor dháke dháke zai zaiyóre, héçe héçe zai zaiyóre, sara ókkolor híinoré hón goríbolla entezam gorér. Ar tarár héçe hána finar modotor zorurot, ar fottí góror ziín niki bis ókkol asé, baade dabai ocúdor ziín niki ham ókkol asé, ar tará ocánti óiye dé híinor cánti dibar hodún ham ókkol asé dé iínor yó goríbolla cúru goijjé buli hoiyóre yó hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín niki gura fuain ókkol hás goríyoré gór sára bari sára óiye, ítara bicí ocánti dé dhorot mare dé endilla dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Ar añárar torfóttun duniyatiyar ziín niki sódka goródde Ruáingga koumolla buliyóre asé, ítararé aró dorhás gorídde, tuáñra faillé aró bec goríyoré héndilla baráiyoré modot goró. UNHCR or hás goríyoré Bangladecór kemolla buliyóre héndilla cúde 275 miliyon 2024 olla buliyóre demand goijjé dé, héçe 25 percent foijjonto fund añára faiyí dé, aró 75 percent foijjonto duniyattún doonnan zoruri buli hoiyóre UNHCR or elannamar máze niyalaiyé. Kintu héndilla zóror zoriya nuksan óiye dé héçe ziín rastar hañsar máze maincé deké dé héndilla zagar máze asé dé hítararé be hón gorí der, becadiya kuna hane ziín niki Ruáingga ókkolor bacá ókkol nuksan ói giyé goi, iínor máze héndilla gorí noder buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoór, ar hítara telifón goillé, hítara demand goillé yó añára aiyér aiyér buli hoiyóre héndilla ítarattú háiti loiti idda muckil ói zargoi dé yiánor yó héndilla dahá zar. Ar ziín niki héndilla Arkanor mabolar babote duniyaiye héndilla diyan dedde héçe, ziín niki Mogor midiya ókkol asé, ítara Arkanor máze ódde halot iín, ódde híinoré uldá goríyoré tulí, aró Ruáingga dá musolmanor uore golot fehmiyot ókkol bec ófan goríyoré ítara dhoilla bodhoilla propaganda ókkol félaiyóre ducmon banaibólla kucíc goré. Ziín niki Mogor midiya zibá uggúa niki Arkan Bay News buli hoiyóre asé, ibá máze lekédde Ruáingga koumoré Al Kaida adda Talibanor kemor máze, hás gorí Afganistanor máze asé dé héçe training ókkol 70,000 ottú 1,20,000 foijjonto Ruáinggare Talibanor kemp ókkolor máze training diyé buli hoiyóre héndilla Mogor newsor máze lekédde yiánoré dahá za. Ar hítara lekédde ziín niki Islamic terrorist ókkol asé, hítarar hás goríyoré Bangladecór máze dhor foida goríbolla ar Bormar bútore héndilla dhor ókkol banai rakíbolla ziín niki Afganistan asé, ítara ekkada lorair moidan banaibólla buliyóre tará kontrol Asiyar máze loibólla Afganistanor Talibane kucíc gorér. Ar ítarar torfóttun hoódde 1990 máze 70,000 ottú 1,20,000 foijjonto Musolmanor youth ókkol hás goríyoré Asiyar mazé training diyé, Afrikat baade Arob dec ókkolottún hás gorí Al Kaida adde Talibanor kemp ziín niki Afganistanor mazé asé, eçé training diyé buli hoiyóre leikké. Ar Al Kaida hoóde híba bicí uñsol tokkar training dede, héndilla uggúa Islamic group, ar hítara mission óilde jihad gorón, ar híinoré fura duniyar mazé félaiyóre dhorodda fozzat foida gorí rakón tarár moksód buli hoiyóre leikké. Yáni duniyar mani óilde jihad hoóde hían hóraf, terrorist en hoiyóre hoór, kintu sailé ítara poweroré estemal goríyoré asól ducmoni goródde híinor zoriya, daháti gorónor zoriya jihadist iín uçédde. Ehá, ítara torfóttun aró hoódde, Arakan Rohingya National Organization, ARNO, zibá niki Nur Salamor party asé, ibá adda Rohingya Solidarity Organization, RSO hoóde ítararé héndilla Afganistanor kemor mazé hás goríyoré alok gorí training diyoré taráre ehón Bangladecót odda Bormar mazé actively ham gorábar buli hoi leikké. Ehá, aró ítara leikké de, fottí uggúa Islami terrorist organization ziín asé, ítara nobar yáto 11 bar foijjonto Bangladecór mazé tará hámla goijjé, yáto duniyai thíyar mazé oinno direct yáto indirect goríyoré tará hámla ókkol goijjé. Ar iínor zoriya hás gorí Bangladecór mazé Harakatul Jihad Islami Bangladec zibá niki asé, híba adda baade Jamate Islam asé de, Jamatul Mujahidin Bangladec, JMB, zibá niki asé, ítara hás goríyoré Bangladecór mazé zaga loiyoré Afganistanor hotá mutabek ítarar bútore becá-becí Talibanor manúic ókkol asé, ar ítara Bangladecór mazé Talibanor lou loiyoré hás goríyoré gaa dúa baiyé. Héndilla rasta rasta gorí félaiyé, aró tará añára Taliban, añára Bangladecóre Afganistanor mazé milai félaiyum, endilla hoói hoói rastar mazé guzorér, en hoiyó leikké. Ehá, Bangladece hoóde hían bicí challenge ókkol face gorér, becadiya siyasi, Islami siyasi edda, Islami terrorism ore control goitte tará beca-beci muckil ói giyé goi. Ar inor halotor saát dóite gile Bangladec ehón beci nuksanir mare ar hámlar andecár mare asé, ar cánti edda security r mawalar babote buli hoiyóre Bangladecor matár uore tuli diyé. Ar ítarar torfóttun mabala inore dhoilla bodhoilla torika loi terrorism ókkol félaibolla ekkán moksod ziyán niki zaga ziín niki asé inor mare hámla goríbolla ar mili zuliyóre fight goríbolla, ar Afganistanor ziín niki tojuruba ókkol asé inore Asiyar mare Islamic torika loiyóre estemal goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ar Asiyar mare torika ibáre Afganistanor torfóttun hás goríyóre félaile félait fare buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki international community asé ítarar torfóttun dormiyani tákiyóre Bangladec edda Afganistane zendilla terrorism ore hótom goríbo buli hoi wada goijjé de híba mutabek inore endilla duniyattún sáf gorónor mare international community ttún modot gorá foribó, ar duniyare cánti banai rakónnan beca-beci zoruri buli hoiyóre héndilla gorí lekér. Yáni ítara duniyaiye ziínor uore diyan de, e zibár rok norom asé, ibár uore attack gorédde Mog bagiye, ziín niki channel ókkol solar. Arkan Bay News, Western News, Border News Agency, Niranjana, baade DMG, ítara dhoilla bodhoilla propaganda ókkol aró hás goríyóre Irrawaddy News zibá asé, ibáre fund diyóre yó gorá bade yíanoré dahá zar. Ehá, inore leikké buli hoiyóre híba óilde ki William Gomes buli hoiyóre híte uggúa bóle independent human rights activist buli hoiyé, ar uggúa Christianor activist, ar híte siyasotir babote analyze goré de héndilla Christian Development Alternative, CDA asé de, ibár mare director hísabe ham goré héng hoi lekér. Yáni ki taré thiañ diyé Moge, Moge héndilla leká bad diyé, onora beggúne buzí faror. Arkanor mare edún zulum gorédde híinore tará no lekíyore, duniyar hodún hoçé foñsá gola ziín asé, inore duniyai hórak de híinor muúntu hoñcori diyore, duniyar matá háibolla buliyore, ítarar siyasot yáni ki opposite direction ot mare za foredde yiánore hás goríyore buzá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyore beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóborore lagatar muntu saité mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.